Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün BİM'de satılan 50 lira değerinde olan kulaklığı inceleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi şöyle bir kutusu var. Kutusundan çıkarttım ki hani atıyorum çalışmazsa falan diye. Kutusunun içinden neler çıktığını falan her şeyi söyleyeceğim. Kablosuz bağlantı 6 saat kullanılmak süresi falan diyor. Ondan sonra burada da işte özelliklerini falan sayıyor. Öyle bir kutusu var. Başka da zaten içinde bir şey yok. Garanti belgesi çıktı. Onun dışında bir tane AUX kablosu çıktı. Kablolu olarak da kullanılabiliyor. Bir tane şarj kablosu çıktı. Adaptör içinden çıkmadı. Onun dışında bir de kulaklık çıktı. Şöyle kulaklıkta şarj cihaz yeri. Ondan sonra AUX kablosu yeri. Onun dışında ses açma, kapatma, ses kısma, telefonu cevaplama ve kulaklığı başlatıp kapatma tuşu var. Şöyle kulaklık yukarı aşağı hareket edebiliyor. Kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde bu tarafta. Ve böyle çekip şöyle katlanabilir bir özelliği var. Gayet şey olarak taşınabiliyor. Görüntü açısından bence güzel. 50 liralık bir kulaklığa göre. Yani kulağınıza çok acıtmıyor ve çok ağır da değil. Yani hafif. Şimdi ses kalitesi güzel. Ben bayağı kullandım bunu. Yani dün aldım, bugün ne kadar kullandım. Şimdi mikrofon kalitesine soracak olursanız onu hemen göstereyim size. Şu anda kendi mikrofonumu çıkarttım. Kulaklığın mikrofonundan sesimi duyuyorsunuz. Bu şekilde bir mikrofonu var. Bence çok kötü bir mikrofon değil. Yani sonuç itibariyle aşırı pahalı ve aşırı profesyonel bir ürün değil. Gene de kendiniz tespit edersiniz zaten sesinden. Ses fullleyeyim. Şurada mikrofonla size deneyeceğim. Bence güzel bir ses kalitesi var. Yani şu anda buradan bile ben duyuyorum. Yani en son sesteyken. Dışarı ses veriyor